Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak ut yooqo chixjultikankil b'ayaq li xqatzol chiru li xamaan a'in chirix li qak'anjel a'in li sumwank aran Sinaí, jo' naxk'ab'a'i li qak'anjel chiru li xamaan a'in. Li qaversículo naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 19, versículo 4 toj sa' li versículo 6. Naxye, Ak eerilom chaq k'aru xinb'aanu reheb' laj Ejiipt ut chanru naq xexink'am chaq wik'in jo' sa' xb'een xxik' li nimla t'iw. Jo'kan b'i', wi relik chi yaal teerab'i xyaab' inkux ut teepaab' linsumwank, laa'exaq weechanihom sa' xyanq chixjunileb' li tenamit, xb'aan naq we chixjunil li ruuchich'och', laa'exaq jun santil tenamit ut tex'awab'ejinq jo' aj tij. Xqil chiru li xamaan a'in chanru naq li Qaawa' kixpatz' reheb' li xtenamit naq te'xkawresi rib'eb' re xk'ulb'al li chaq'rab' ut re rilb'al ajwi' xb'aan naq kixk'ut li xloq'al ajwi' chiruheb' li tenamit. Qajultikaaq chanru naq li xtenamit li Qaawa' k'ajo' naq te'xuwaq xb'aan naq kinujak chi choql li moymoy tz'aqal ru sa' xb'een li tzuul, ki'eek'ank li tzuul sa' xna'aj. Chanchan naxb'aanu li hiik, nareplok li raq' kaaq ut natenlok ajwi' xyaab' li kaaq. Tojo' naq ke'rab'i jo' xyaab' jun li trompeet chi kaw tz'aqal chan li Santil Hu. Jo'kan naq te'xuwaq eb' li poyanam ut arin moko ke'ril ta li Qaawa' sa' chixjunil li xloq'al, yal b'ab'ay ajwi' li ke'ril. Wi ta raj kixk'utb'esi rib' li Qaawa' chiruheb', maajun raj kikanaak chi yo'yo. Chixjunil a'in kik'ulmank naq ok ok re li Qaawa' Yos chi xq'axtesinkil li xlajeeb' chi chaq'rab' reheb'. Ut ke'sik'e'k ru li tenamit a'in re naq reheb' te'q'axtesiiq reetalil li xchaq'rab' li Yos, re naq sa' ruq'eb' tkanaaq rilb'al xk'aak'alenkil ut xwotzb'al li aatin a'in cho'q re chixjunil li ruuchich'och'. Eb' li lajeeb' chi chaq'rab' a'in li ke'xk'ul li tenamit Israel li na'aatinak chirix chan tz'aqal ru li Yos a'in, li xrahom chirix chixjunileb' li poyanam. Li tenamit a'in tento naq ke'xxok sa' li xk'a'uxeb' chixjunil eb' li aatin a'in ut te'xtzol roxloq'inkil. Kik'ute'k chiruheb' chanru roxloq'inkil li Qaawa' Yos ut li xchaq'rab'. Ut chixjunil a'in, at was wiitz'in, moko najalaak ta cho'q qe anaqwan, toj wan xwankilal jo' chaq choq' reheb' li tenamit Israel. Sa' xnawb'al ru li Dios a'an, lix nimal lix wankilal, lix ninqaleb' ru xb'aanuhom, lix yo'ob'tesihom li Qaawa' Dios, ut xka'yankil li Qaawa' Dios sa' lix loq'al, naxk'am ajwi' chaq b'antioxink sa' li aamej. Naxk'e li winq chixkub'sinkil rib' chiru jun li Dios li numtajenaq lix wankilal. Ut naq li poyanam naxnach'ob'resi rib' rik'in li Qaawa' Dios, naxk'e reetal lix santilal li Dios a'in. Jwal tz'aj chik nareek'a rib' xb'aan lix maak, xb'aan chixjunil lix majelal. Ut chixjunil a'in, a'an li nak'amok wi' chik re li winq chixraab'al li wank chiru li Qaawa' Dios ut xk'ulub'ankil li wank chiru. Xb'aan naq ani li nana'ok ru li Qaawa' Dios jwal chik naxra xsik'b'al. Ut sa' xk'ab'a' naq a'an jun li Dios santo, jo' lix chaq'rab' santo, nakooxk'am chixk'eeb'al reetal naq maak'a' qak'ulub' rik'in li Qaawa' Dios ut maajun wa raj tooruuq chi wulak rik'in wi ink'a' ta sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus li kikamk sa' qana'aj, sa' xk'ab'a' li qamaak. Chixjunil li k'aru kixb'aanu li Qaawa' Jesus re li qakolb'al jwal nim ut maajun wa ani junaq truuq chi xtojb'al re li Qaawa' jo' k'ihal li xb'aanu li Qaawa' chiqix. Ab'anan li Qaawa' Jesus naxye ajwi' qe naq wi taqakub'si qib' ut taqak'ulub'a sa' li qayu'am li Qaawa' Dios, jo' li na'awab'ejink re chixjunil li qayu'am, moko ch'a'ajaq ta chik chiqu xxokb'aleb' li xlajeeb' chi chaq'rab'. Sa' li hu Mateo capítulo 5 versículo 17 toj sa' li versículo 20 naxye li Qaawa' Jesús chi jo'ka'in. Meek'oxla naq xinchalk chi xsachb'al xwankil li xchaq'rab' laj Moisés ut eb' li propeet. Ink'a' xinchalk chi xsachb'al a'an, xinchalk b'an re naq taatz'aqloq ru. Relik chi yaal ninye eere naq toj wanq li choxach'och', maajun xleetril chi moko xch'ina eetalil li chaq'rab' taanume'q chi ink'a' ta xb'eenwa taak'ulmanq chixjunil. Jo'kan utan, li ani taaq'etoq junaq reheb' li chaq'rab' a'in jwal kach'in. ut tixk'ut chi jo'kan chiruheb' li tenamit, a'an jwal kach'inaq sa' li xnimajwal xwankilal li choxa. A'ut li taapaab'anq re ut tixk'ut, a'an nimaq xloq'al sa' li xnimajwal xwankilal li choxa. Xb'aan naq ninye eere, wi lee tiikilal ink'a' naxq'ax ru li xtiikilaleb' laj tz'iib' ut eb' laj pariseey, ink'a' tex'oq sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Jo'kan b'i', wi junaq li taak'utuq naq li xchaq'rab' li Qaawa' Yos maak'a' chik xwankilal, sachso ut yo chi xsachb'aleb' naab'aleb' chik, xb'aan naq moko yaal ta, li xchaq'rab' li Qaawa' Yos wanq junelik, maak'a' roso'jik. Naq naqapaab' li xchaq'rab' li Qaawa' Yos sa' xk'ab'a' naq naqara li Qaawa' Yos ut sa' xk'ab'a' li qakolb'al li naqak'ul yal chi maatan sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús, tooruuq reek'ankil naq kolb'ilo sa' xk'ab'a' a'an. Wi taqaxok chi tz'aqal re ru li xchaq'rab', tooruuq xyalb'al xsahil chixjunil li chaab'il li naxyeechi'i qe li Qaawa'. Ut tooruuq chixtawb'al ru naq li qakolb'al moko naqataw ta sa' li chaq'rab', sa' xk'ab'a' b'an li Qaawa' Jesús li natiikob'resink re li qach'ool sa' xpaab'ankil a'an. Naqanaw naq li roxloq'inkil li xchaq'rab' li Qaawa' Dios a'an li kixpatz' ut kixk'ut chiruheb' li xtenamit chan tz'aqal ru naq te'xb'aanu ut te'xxok. Li xyeechi'om li Qaawa' Dios reheb' li tenamit li neke'xokok re li xchaq'rab', li neke'rahok re li xsumwank a'in, q'axal tz'aqal li xchaq'al ru, laa'inaq li xyoseb' ut a'anaqeb' lintenamit, chan li Qaawa' Dios. Ma ink'a' raj nawulak chawu laa'at tz'aqonk sa' xyanqeb' li xtenamit li Qaawa' Dios? Jun chik reheb' li na'leb' li naxk'ut ajwi' chiqu li qatzolb'al chiru li xamaan a'in a'an a'in, naq li Qaawa' Dios junelik tooxkawresi. Maajunwa tixpatz' qe xb'aanunkil junaq li k'aru wi ink'a' tooxkawresi xb'eenwa. A'an nokooxtenq'a re xb'aanunkil li b'arwan naraj qik'in. Ut anaqwan naq xanaw chik naq li xchaq'rab' li Qaawa' Dios wank xwankil chi junwaakil ut nak'anjelak cho'q qe re xk'utb'al chiqu b'ar yooko chi sachk ut k'aru tento taqab'aanu re xtiikob'resinkil ru li qayu'am a'an ut xnawb'al ajwi' naq li xchaq'rab' li Qaawa' Dios a'an li nak'amok qe ut li nab'eresink qe toj rik'in li Qaawa' Jesús laj Kolol qe. Chanru taachaq'b'eheb' wi te'xye jun sutaq chik aawe naq li xchaq'rab' li Qaawa' Dios maak'a' chik xwankilal? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun xamaan chik a'in sa' li qatzolb'al. Li Dios chikanaaq aawik'in, a'an chi'osob'tesinq aawe ut wi jo'ka'an naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.